Nudilaing laging ititinap maubra灣仔碼頭點心誠意，足料嘅手工珍珠雞，皮薄多汁嘅灌湯小籠包。Dito
baba ha sa puyute kitiyak giskin udot na It may karya ko ba ama sa pagkama ulila
akin soldato'y kararwa. Initi dawat ko ba kinamakit di kay tukad isina ah ah ah. Tulog ibyaw kinayat yaw tuloy nagdaang unay mahina ah ah ah. Intun makadanon kay ngagpadpada sadyay pagaryan itinatanok adyo sama ah. Jerusalem, kiti dia gintikin anakku, awan dua-duana ah. Intangad mun amadi tarupa awagamun anakku iti bendisyon na ah. Iti manangasing adyo sama ket insaridat mo ngayon sarita o bunga ah ah ah. Apakawanem iti basolda tadi damutena ramida ah ah ah.
magken ka iti dagok amin nga basol na Idiada kaya si bigyan dito'y daga kit kalpasan nama awate masika kararwa ngaw may met may ranod di tanapatig a gloria Kit sapay kumao Diyos Ama takasta lamagteng namit kuma itinakay karyanan na ited mo ket item ken kuana itinapatega bendisyon mo to'y bangkay na tapno na kemnat agbabawi ket may karingaw may agpu langken ka Tuloy daksan gasat abiyag na ken nakakasinga bangkay na Tuy ay ayatek abunga nagbubusak iti adunay arigat ketang puyat ko ken pigsak Ngemapay aya Jesus anak ko bunga tadi man laeng masusunod
makasarsarita haa. Bumangon kapaya lamang tay waras mo pa'y dagitan asinaw nga mata haa.
ket patek ket ayaw na'y ngatan nga nagsakit iting ka nakupanan gitured ken pod ngatan ka nagkuyeg-yeg waro kung pwede nang mikapik uray pa'y medlito'y bagi sinuknor na payabi ni Binek ay anak ko diyak laeng nga may liwag itiredam ko ket sumaligem gem kanyak tay tialinono nirigat ket isut mangulaw ito'y na at nasursur-payen itiriknap ngem idisikanak ko itiyab rigrigat ket alaw Diyos ko pakirdenak tapno dapig sa kamamalubos to'y bunga tama pantonet laeng nga diag patingga itinakay karya